Swastiastu. Swastiastu. Wéh, gedé. Ayo, ayo, negak lu, ayo, negak, negak, negak. Kalau gati sing tepuk aké. Dah. Iseng gati aké mai melali dé, wi makelo gati aké sing manut riaknané. Kéné inguh gati alih-alihan kéweh dé, wi gaén sing ngelah, pipis telah dé, wi kéngkén kan yang jani unduké né. Wéh, nah kanggoang malu ngoyong jumah dé, menjalankan himbauan dari pemerintah adané ento. Dé, dingeh sing I Nengah koné, lempuan koné mulih uli luar negeri dé. Wih, makejang jani takut masyarakaté kena virus koné, karena ia ngaba virus koné anaké orahanga. Wih, jani to makejang dadi bahan pembicaraan jani to di désa dé. Eh dé, adi ané kéto urusan dé. Jani raga kéné dé, introspeksi diri adané. Raga suba beneh sing menjalankan himbauan dari pemerintah. To kan masih nyama raga pedidi dé. Yang kenehang saji masih dé. Nah, to nani nah coba jani kenehang. Ia uling luar negeri, mulih ke Bali. Kudang tes dijalankan to dé, coba ia. Jani beneket di Bali misi karantina ia 14 hari dé. 2 minggu. Wéh, patuh to 14 hari ya 2 minggu. Nah, to maksudné. Terus kéngkén dé. Kan jelasang nak jak aké, aké kan sing ngerti dé. To ba kurang mengetahui informasi adané to dé. Mara anaké dikarantina, ba orahanga kena virus anaké. Padahal kan to usaha dari pemerintah dé. Yén seandainé salah satu dari mereka kena virus, aluh ditanggulangi dé, tidak menyebar ke orang lain jadinya virus itu dé. Oh, kéto, kadén jani aké dikarantina ba kena virus, idi aké kan sing nawang dé jani ba ci ngorahin. Kan aké jani nawang dadiné dé. Pusing, makané semengan beritané pabalih. Ini udah ngomong lebihan, ani.